omonto yomo ahenekiwe gosira obogima bwaye kubatikana n'ekibura bwero ekyo kyabete kikonekiwe ensemo ya Kiumbu chinga kyabobatani b'ekiumbe kyalinda mwananchi babete baokuleta arasorogongo rwa gusiri tukule chuma heikieta chinga kicho kiumbe kyobotukio obosalia DCI nigo kerugo chikago chi asomo jumbe bwebunge ya Nyalibali cha Chezairi Chanda wikirana bwesibe kiumbe ya DCI county ya Kisii kuli koroboti igoro ye chibura bwero ekyo oroboti ruo asenjira yobwikira kubatikana n'ogosira kwa Vincent Osiemo oyo manyekane na mapinduzi oyo bete kagutikirwa chingoma chimbe chinga kiche chiburaburu asaba batani b'ekiumbe kyalinda mwananchi babete bagosaganwa sensemo ya Kiumbu nigo kwaletire liberera litinde kubatikana n'ekibiche ekyo chikoranda se metandao Osiemo ni galengo yomo abo basuguna inigali yemo yabagwatani b'ekiumbe kyalinda mwananchi chinga kiche chigali ekyo kyalenge kugenda ensemo ya keroka Osiemo nigo hageturigana na gosirio boroso na kugwa korwase igale yasuguna ine yalinge kumenyekugwa ase chimbero chigoro mono ase yaro chikaina abantu bakumusagana na magena amone chirungu babwatani b'ekiumbe kyalinda mwananchi kurwa sorongoro agusi nigo besokire na kugikiri chibura buru ekyo kukwana emambia ya lero kurwa si county ya Nyamira nigo batebuna gwetani abantu 20 nigo batigeretwe chingoma chintinde abaraya bo nigo bamuchira bo bisabo bulendi asogosinywa kobeko botwerero. The police at this point, you are part and parcel of what took place. There is a lady wearing a red t-shirt. You can't miss her. She was next to a policeman throwing stones and asking for more, saying "Ua ua." Has she been arrested, or we are still doing forensic investigations? Lives have been lost. Injuries have been sustained. This is really very shameful on the security apparatus of this country. In a modern society, happenings like what happened on Friday in Kiumbu should never ever be even contemplated. Chinga kichi chikiumbe kyogotuko bosaligia DCI nigo kyababikire byaraba kegirwa habo babete bakorekana abawikira ni chibura buru ekyo asorobotirwa bwatokwa ase metandao y'ekiumbe ekyo nigo barugo chikago chiaso mujumbe bwebunge ya Nyalibali cha Chezairi Chanda wikirana abosi b'ekiumbe ya DCI county ya Kisii aso kuli koroboti igoro y'echibura buru ekyo asobo igabo bisaba enekiri okubeko byara kwa bakigoro bane abo babete bakobwatu ni chikamera chinga kije chibura buru ekyo aso gwikyo mubaro babali babekiro byara wika 5 na 2 sensemo yayo mo gavana we county ya Kisii Paul Simbarati niga mocha chikiumbe kyalinda mwananchi ase negatibuna abaraya abo nabo babete bagosaga na bananchi ba Kiumbu goromo kutana olenge bosongo olinda mwananchi nka make sure ngakwa n'abantu banenga abantu bali bakora umukutano wo mulembe muntu tatugeti nonye neriga na uchese bali bagakora kera bakora bagotera Kiumbu abe kibi bageri babagoleti baganza kurwanya abantu para kugenda bawika Kiumbu bakwanza kurwanya abantu bagaituro ripoteri getembe eliterana Cyrus Nyakundi.